apie, Puang. Engka maneng tauwe kasi lesessa, Puang. Wa sami'na, wangkalinga to gora, mangngirri tauwe, Puang. Palisuka kampokku, Puang. Melo natoba, melo massempajang, melo massidaka, melo kume madoraka lo ri pajajakku. Tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu sekalian, belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu tania ipasadar aleta, Pak, niga mepasadarki. Ustaz hanya menyampaikan kebaikan, tapi ini tarimai. Tapi yang mupalantangi, maka Allah tidak turunkan hidayah. Namoni malaika maccenne ku kampotta cerameki, ku mututi atimu, maka Allah tidak akan turunkan hidayah. Tapi namoni nyarang sipolo, tau sipolo, tapi ku dibuka atitta, maka Allah akan turunkan hidayah kepada kita, Bapak Ibu sekalian. Maka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, yang kami muliakan Ibu Ketua Tim Penggerak PKK beserta dengan pasukan ibu-ibu Majelis Ta'lim. Jadi pasukan tak berkuda. Iyaro onnang urampe-rampe laleng atikku makkada kai cedde mi matu pamakkasamangi tassiae. Tapi alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian. Yang kami muliakan Al Ustaz Muhammad Sukarta yang bacakan ayat suci Al-Quran, Adinda yang memandu acara kita pada malam ini, dan seluruh keluarga besar almarhumah Ibu Siti binti Kasidah, yang pada malam ini kita kembali berkumpul dengan satu nawaitun yang sama, meminta kepada seluruh keluarga, siapapun yang hadir pada malam ini, selama hidupnya almarhumah, loriolota manang, sengaja atau tidak sengaja, maka malam ini kita lepaskan dengan kalimat memaafkan. Afengkatu dosa, Pak Bu, le sengaja. Engka dosa de ini sengaja. Engkatu dosa maloppo, nekia engkatu dosa le pandang enteng. Termasuk dosa le pandang enteng, nekia mancaji dosa biccu. Contoh, silalota pole mabberjama ko masigie, tappa engka pattassi liwa lassinna ceddeki nalappo. Biasa tu engka gora makkada pattassi sojo. Yakkada itu sojo. Berarti madosaki. Jarang, Pak. Jarang biasa ku to siduppa, engka to lappoki, biasa engka gora. Pammotoro sojo, ye, pammotoro sojo. Jarangi lallung ero tauwe. Makkada leppakko jolo, kada magai silalomu ku makkada sojo addamfangika. Sehingga mabbanni. Dan ternyata menghapus dosa seperti itu, Bapak Ibu sekalian, iya ku engkaki pajokkai watakkaleta, lo marengkalinga ceramah, semakin mettaki marengkalinga ceramah, semakin mega dosa-dosa biccuta napatatta Puang Allah Ta'ala. Itu Bapak Ibu sekalian. Tapi Ustaz, pekko to pale iyanu, nappe massalamualaikum MC e, matinroni. Runtu to pahala, runtu to pahala. Dua naruntu alena. Ceddi, Bapak Ibu sekalian, manyameng tinrona. Yang kedua, runtu to pahala di belakang Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ku engka tau papattinroang aja si mupuadai. Makkada, aja na mubbi lo marengkalinga ceramah, pallomi matinro. Jadi, ku engka tau Bapak Ibu sekalian, jangan Bapak Ibu. Karena termasuk duduk-duduk ta malam ini adalah duduk-duduk yang penuh dengan pahala. Saya sering sampaikan, tanggal 25 kemarin Bapak Ibu malam Ahad kita ketemu dekat masjid. Saya sampaikan, ada satu malaikat Bapak Ibu sekalian namanya malaikat Syayyarah. Itu malaikat Syayyarah satu ji tugasnya. Apa tugasnya malaikat Syayyarah? Mengelilingi dunia dan mencari majelis. Di mana majelis itu di dalamnya ada nama Allah, ada nama Rasulullah. Bukankah tadi Bapak Ibu, ketika MC membuka acarata, mengatakan puja dan puji, salawat dan salam? Bukankah tadi sebelum dimulai acara, kita membaca perkataan Allah, Kita membaca kalam Allah. Bukankah tadi sebelum dimulai acara, ibu-ibu majelis taklim telah memimpin kita untuk bersalawat kepada Rasulullah, dan setelah itu kita mendengarkan ilmu pengetahuan? Maka inilah majelis yang dicari oleh malaikat syayyarah. Maka Allah katakan, "Wahai malaikat syayyarah, aja musalaikko tu onroangnge sebelum engkau mengabulkan orang yang berdoa pada majelis ini," Bapak Ibu sekalian. Jadi sebelumta matu isalai kaderata, aja gammai engka di antara keluargata dalam keadaan sakit sampai malam ini, tertimpa satu ujian atau musibah, aja musalai onrotta akkalimatta, natillo doangi Bapak Ibu sekalian yang sakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, dimulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian. Yang selanjutnya, hari meninggalnya almarhumah Ibu Isitti itu diumumkan dari masjid ke masjid. Kai makkukue tu pamanyamani makkukue kumeki masara. Ya ku de niulle lo mattampai igora bammani ko masigie. Cuman terkadang saya biasa sampaikan itu yaro maripe igora ko masigie. Ya ku berita kematian beda-bedakan bari sallanna. Pangkaja tu tau, Pak, nappa makku panitiae, natette-tette maikke, tappa kada aja marukka, to mate situ mai. Padahal mic baru tau. Jadi anu tu ampai bea ku kampokku to sulo to, katuli amboku mumungkangi, Pak, ya kuangke amboku. Biasa meto tolengnge. Tu pedangnge mboku, mbo. Iya ku pengumuman to mate, palappa-lappai bari sallatta. De kupagguruki mbo, de kupagguruki. Pa itu idi ananae, sitanre-tanrena sikolana ananae, de nawedding mancaji guruki lori ambota. Mangka to tu biasa anak-anak nalliangi HP malabba ambo'na. Tappa de nusse mappidokolle. Aga napodangngi ambo'na, "Akkuani tu ambo'ku de massikola." De nassikola ambo gara-gara iko la doraka. Ini mohon maaf, Pak. Engka anak-anak makkukai pabailassi paja timunna. Cokka pa timunna. Ini Bapak Ibu sekalian. Ternyata Pak lo podangngi ambo'ku de kupagguruki mbo. Akkadama iya ku mabbarisallakki na kematian me tau mungkang, palappa-lappai. Kamagena supaya nappaki mabbarisallang, nisseni te makkada to mate tu memu yumungkangi. Iyami ku pengumuman biasa, palassi-lassiwi supaya nusse te makkada pengumuman biasa iye. Makana tu biasa mbo ku kampongnge, "Assalamualaikum." Oh, to mate tu mai. Iyami ku makkada, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Cappu beppana tukangnge, patana battukangnge ganrusui. Ini Bapak Ibu sekalian. Pak Bu, mohon maaf. Mendengarkan berita kematian di masjid, diumumkan itu. Telah meninggal dunia Ibunda Isitti binti Kasidah. De nangka yumungkang ilaleng kampotta ko Karangang. Telah mati dunia Ibunda Isitti. Kenapa dikatakan telah meninggal dunia? Melo mabbattuang lo ri aleta makkeda, "Hei, almarhumah, lino mi nasalai." Tapi tidak mati selama-lamanya. Almarhumah hanya meninggalkan dunia, tapi ada perjalanan selanjutnya yang akan ditempuh. Engka ajokkangeng selanjutnya mesti dihadapi oleh almarhumah. Iyanatu ampai Bapak Ibu sekalian, yaku degaga boko mupassadia, namallalakki matu, apa mi minung, apa mi muanre. Itu ku mallalakki tattaki puru. Mallalakki Bapak Ibu sekalian melo lo barang, mesti toleppang maccino-cino, toleppang pisau-sau. Yaku toleppang mappisau-sau, mesti sappani bokong ipassadia. Akkuatoni tu wettutta ipaleppang ko lino, Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka nangka Nabitta tudang-tudangi sibawa sahaba'na. Napacuku ulunna Nabitta. Nabitta de napaja terri pada saat itu. Sehingga degaga sahabat berani makkutana. Pura mani terri Nabitta nappa makkutana sahaba'e, "Ya Rasulullah, aga paterriki ya Rasulullah? Maga de tapaja terri onnangnge?" Makkeda Nabitta, "Silalona malaikat Jibril no lo ri aleku, menyampaikan dua ayat kepadaku. Iyaro aya'e nateppuangnga malaikat Jibril, liwa messinna nyawaku, Dalam ayat itu mengatakan, "Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa." Seakan-akan me mabbattuang iye ayat e lao ri aleta termasuk pattasiae. Makkada engka tu matu tau maladda naparakai linona, maladda naballoi linona, maladda napoji linona, tapi nallupai, he, engka tu kehidupan selanjutnya yang akan menanti kita. Bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Ada kehidupan yang kekal abadi, iyanaritu assirimonrinna Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, makana tu mappasipulung tu makkukkue. Jadi kumita ibu-ibu elo majelis taklim, accio-cio tonni. Kade, Bu Desa, melo tona ya gabung majelis taklim. Silakan gabung ki. Pade to tu napakkamaja ki pade Ibu Desa makkada, 5 juta nappa ki tama. Iya. Di, sukkuru ladda ki tu, Bu, sukkuru de nakko mana kampong ya. De nakko mana kampong makkada tuli engka ibu majelis taklim melo mangaji. Tuli engka majelis taklim melo massalawa. Tade, Pak. Jadi aja si melo, apa ko memang je tue, ya ku deceng, yang ngingirang memang pa. Ita je onna wattunna mi massempajang Isa tawe. Akkade tu pokatte, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imatu ku subui, kada si pokatte, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bennengnge de na mangingi yasengnge deceng. Matu ku subu pukatte, ekke lima mabbang, napatuju maneng lima wattue. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kupatuju lorong. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kupatuju assara. Jadi de mangingi memang patu tawe, Bapak Ibu sekalian. Aja na tuli melo payattuang alewe, mohon maaf Bapak Ibu. Ibunda almarhumah Ibu Siti yang sementara ini dalam perjalanan, Pak. Sekarang sudah berada di alam barzah. Alam barzah itu alam yang menunggu, alam yang begitu lama menunggu dan melanjutkan perjalanan nantinya. Akkadami tu rupa tauwe, yakku makkai to mate, Pak, lao kibburu di, biasa tu engka tau makkada diantar di peristirahatan terakhirnya. Biasa lalo le foto ero to matewe. Sebentar lagi sahabatku diantar peristirahatan terakhirnya. Nappa gambar terri kita lu. Hi, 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 hi. Makker, makker, makkukue di. Kan kemana tu HP ta makkukue, Pak? Janna saya termasuk, mohon maaf, ye. De kupattaki mangape-ngape, Pak, mega toje tu penting lala pe. Ye, de iyaro me ma Facebook, Facebook i, mega to tu penting lala Facebook e. Tapi taddempangi kamaraja, Bu, aja na tuli iyami tuli toddo ni, toddo ni, toddo na de na jampangi toi mana. Fangka to tu pamabbicara toi partuli HP na toddo na toddo. Akhirna dia sisambung. Kada silaloku sallau, kada aga je mepau tu. Nisseng maneng makkada mabbuang itu ku Kariang. Itu bali bolamu sampu de wale sare. Itu. Kada mapa musseng kan mabbuang itu ku Kariang, kada engka je ku Facebook e, engka je tu bali bolamu sampu de wale sare. Kan ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya ulangi kembali Bapak Ibu lao ri aleta maneng. Almarhumah sekarang dalam perjalanan. Iyanatu nakkada Nabitta, "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah, yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura." Silakan cinta dunia, Pak. Apa memang lino yonroi. De to nawedding ipodatte makkada, "He, paje bawanni je maggalung, assempajang banna mattaru-taru." Wedding nawedding. Apa memang lino yonroi. De nawedding makkada, "Ah, aja bawanni je manu." Memang lino. Contoh-contoh, buah contoh mi kolekki. Yakku ibu-ibu silalona moto, tappa nallappasangngi lao pasa barang, de namabballo-ballo, lattu ko pasa barang, biasa ipasibiciki. Itau benero, benena yanu. Berarti masekkero lakkenna di. Kenapa sinangka? Ite gare. Pada sise surabe mangu e. Biasa muki mita surabe mangu, Bu. Biasa gidi mapute bali nama. Toh? Kadai, berarti masekkero lakkenna. De nasekke lakkenna alena de meo ballo-ballo. Berarti ko to melo pasenna to mabballo-ballo, onronna memang. Meloki Bapak Ibu sekalian lo botting na to memang ballo-ballo, onronna memang. Akkua toni tu lino. To maggalung onronna memang. To mappangngempang onronna memang. Cuma mapparingerrengi. Maladdagai mupoji lino, namuallupai jujungi akhiratmu. Akkuatoniro balloe. Liwa laddagai ballomu, na de mulle micawai lettu bottingnge. Ye ko engka ibu-ibu paliwa umpana gencuna de tu nulle matte. Kada niga pe musibah ka gitu. Kamu mau protes, kada aku le apa ya deh. Ini Bapak Ibu sekalian. Itu, Pak. Jadi silakan cinta dunia. Iyaro sebelumta massukko lino, Pak, almarhumah sebelumna massukko lino, ini kan mesti sisabbiwi ki jawab Puang Allah Ta'ala. Iya tu dalam ayat ini kada, Bapak Ibu sekalian, "Alastu bi rabbikum?" Musabbiwi kaga makkada iya puammu, sisabbiwi. Iya ku yangngakui iyaro, Pak, maka mesti napassuki Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ku de muangngakui, maka itulah istilahnya mate ilalang pettang, mate ilalang lurang. Apa yang ngakui? Musabbiwika makkada iya puammu, kusabbiwiki. Iya matoro ajjalammu, ikidoi. Ampai tu ri wettunna ikidoi, ri wettunna massabbiki yolona Puang Allah Ta'ala makkada, "E Puang, idi matoro ajjalakku mancaji inrang okko lino." Ampai tu amatengangnge, Pak, inratta pole ri Puang Allahu Ta'ala. Nayasengnge inrang mesti engka massinga. Jadi kuangke passingai pole, iyaro idi manginrangnge de naweddikki micai. Engka to tu, Pak, engka passingai yolo pi majjallo. Siga to pasi ko engka lamai. Namusse kada masalah ase. De gaga nissengnge tu passingai, Pak, pasti na me nahale anunna. Akkuatoni tu Puang Allah Ta'ala. De na mungkin makkada Puang Allah Ta'ala, de na mungkin makkadaki, "E Puang, aja sa muale jolo ammakku kasi. Taro di pura mallappa raja-raja tu mualai." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya punnana, pura kasi sabbiwi atakku i Sitti. Ri wettunna ro de'pa najaji, akkadaka sikua lampe'mu ajjalammu Sitti, sikua ponco'na ajjalammu, nakidoi almarhumah." Maka idi, Pak, mesti diterima illa semata-mata karena Allah, apa pura memang sisabbiang siba Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Maka hari meninggalnya almarhumah itu, semua, Pak, mengucapkan kalimat, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ini Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ayat tuli tappuro. Marepeni tu kupodakki Bu e, marepeni kupodakki Pak e. Yakku tatappu ya ayat e, aja tappa massu pole ri timu, yakku de'na mappassabbara jolo pole laleng. Kan iyaro de' nulle mabballe ilaleng watakkaleta, Bu, Pak, kan atie to. De' tu nulle mabballe ro atie. Manreki beppa. To, anggaplah loki mabbali bola. Nameni mabbeppa. Engka naga pura mabbeppa e? De'pa. Siga to mabbeppa. De' to gaja nakko ibu-ibu ko de', engka tomi pura podang bapak-bapak to, bapak-bapak tomi. Tania undang ah. Kada ustaz, iya tu maccarama ki popo cedde, kada mage. Napanrasai ki je beneta ku mabbeppa itu li, napassale mangue. Iya ku de' gaga tamu mangue napassu. Kada malangka kadanya. Makkeda apa itu engka lakke ustaz, tellungesso purana mallappa to simabolo-bolo nasi. Tapi ko engka tamu ustaz, bo, assu maneng. Na idi kasi sipanrasa sappero dalle, makkeda kai. Idi nasi urusu si balbenete tu Bapak Ibu sekalian. Saya mau maaf Pak Buang, taddempai ka maraja. Jadi sebelum tamassu itu, le pangaku memang ni, makkeda sikua lampene, sikua jalatta. Itu tidak boleh. Maka diserahkan dengan ayat Allah, inna. Siaga anakna almarhum, engka anakna? Siaga anakna? Apa? Kemana ini dia? Suaminya masih hidup? Meninggal mi juga. Nah, wahai apa anaknya almarhumah, asso matena ro indota, le tembai atitta tama. Hah? Inna, sesungguhnya, oh Puang, liwa ladda'na kupoji ammaku. Tappakkadaki inna, maladdapi mappoji Puang Allah Ta'ala, apa alena memang punnana. Ini Bapak Ibu sekalian, sininna anu itai pa iwennie, sininna anu yangkalinga iwennie, sininna anu irasakang iwennie, Pak, engka maneng mupa yase'na. Matanre pakkulleanna cedde rupa tau, Tapi liwa patanrena pakkulleanna punnana iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Aja lalo pabu idi appa anakna almarhumana, pale-pale lewali nitu bapa emma e. Pada idi mani tu sipakainga, de kupagguru kia, tapi mapparingngerang ma iya wenni. Wahai appa anakna almarhumah, degaga nawedding sipakainga kecuali idi. Waramparang kaminang maloppo nasalekki indo'ta, tania tana, tania bola, tania ulaweng, tania sertifikat. Passangkai tingka'na sertifikatmu ku muabbagi tatte cappu. Pabiasa to engka anana ko engkalinga makkedaka, "Siaga pale umuru'na yambo'ta e?" Kada, "Matoa memang ji, Ustaz." Berarti tau e, pa, seakan-akan tuli tomatoa mi natajang mate. Tapodangngi rekko tu tomatoa tana macai. Tania tomatoa mate ko karangeng, Pak. Ko paero, tania. Niga pale mate ku laleng kampotta e, aya'e pauwi. Iya ku muasengngi alemu makkinyawa, maka siap-siap akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pada malam ini, magala mopi lao majelis taklim, magala mopa lao maccarama, magala mopi lao marengkalinga ceramah, tapi engka matu nangka napa istirahaki Puang Allahu Ta'ala, mau tidak mau. Sigala-galana dompengngi, Pak, tapi engka muto nangka nipa istirahat ri punnana. Pa iya ko engka dompeng paccenni mattaru sesso, maddappu pamasinanna. Akko to ini. Tega onrotta istirahat, Bapak Ibu sekalian. Maka engka tu nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Murra alaihi bi jinazatin mustari wa mustaragh minhu." Itu biasa kuloki mammelaya, Bu. Engka pole yase bola, idi nappaki memmenre. Tappa siduppaki ko addengngi. Makkutani ro memmenre. Engka mopi ga jenazah yase? Nakkadang silalona engka mopi. Silalona ibawa pole rumah sakit. Engka to makkutana makkada, engka mopi ga mayya e yase? Jadi engka tu dua biasa tappu, mayya jenazah, jenazah mayya. Tega yaseng mayya, iya ku makkedaki mayya, berarti to mate yang belum terawat. Mana yang dimaksud to mate yang belum terawat? De'pa ni dio, de'pa ni kapani, de'pa ni sempajangi. Maka to mate seperti ini yang biasa menunggu waktu. Katu to mate pura loro de'pa ni lamma, pura assara de'pa ni lamma, bakka mabbanni ero to matewe. Tappallauki mele, sibiciki yase bola. Akkada mabbanni gare, oh, tappangka coppa. Bangngo pa bangngona laddana nasessa to matena, laddana sessa to matena. Ya ku engka makkuaro Bu Desa, tuli melo mopi maggosip nangka to mate olona. Alengngi golla-golla na mimmi-mimmi. Iyatu engka to paccarita sala paling golla-golla na mimmi. Na de tu nulle mabbicara mimmi golla-golla. Mato nakadda. Iyanatu tujuanna tu golla-gollae. Nah, jadi iyanatu ampai tu langka golla-golla passadia golla-golla kopiko. Tapi yako meki pamaggasiseng, iya mapasseng palenna. Ini Bapak Ibu sekalian, iyanatu tujuanna, Pak. Aja natu mannanna je. Aja maladda sessa. Ternyata yang lewat di hadapan Rasulullah adalah jenazah. Nabi katakan, "Mustarihun wa mustarahun minhu." Iyaro naseng to matewe yakkaloki buru'e istirahatni, istirahatni. Niga makkai, niga mantarai, suatu saat nantinya juga dalam keadaan istirahat. Yaku ibaca haddese'e, seakan-akan memang betul makkeda berarti nyameng patu pale matu tauwe. Istirahat manenni ku mate, ternyata de manenna. Akkeda sahaba'e, "Ma mustari wa mustara minhu ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, tegero matu tau narekko mate ko lino, istirahat ri lino, istirahat tolang barsa. Yarega mabbattuang makkeda istirahat lele wali. Ciddimi jawabanna Nabitta, "Al-abdul mu'minin." Hamba yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, to makanja'e tappana, iyanatu matu ipaistirahat lino lebbi-lebbi ri esso munrinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi to makanja'e tappana, Pak, Bu. Kan ye makkukuae, melo'ni malleppa raja-raja tauwe. Ya, iyatu marepe napau paccaramai, Pak. Akkarobaki, akkarobaki, akkarobaki. Sebenarna, aja tappani tappu joloro akkarobaki, akkarobaki. Apa iyaro karobaero engka gandengngi. Aga paggandenganna karobae makkeda, "Fasalli li rabbika wanhar." Akkadai assempajakki nappa makkaroba. Jadi igandemmi tiro karobae, aga paggandenna sempajang. Apa engka tau liwa kanja'na tappa'na simakkaroba-karobana. Oh, marepe makkaroba, pokokna setiap tahun makkaroba. Tapi yang jadi masalah, de' napigau paggandenna. Lolo gape tu gandengnge ku de' mupigau paggandenna. Engka apa sikkada, puah, iya satu kuangka. De' natama itu, Pak, iya satu kuangka. Karena de' to jitu namapa, Ustaz. Namu jitu de' to sempajang ku makan jami passidakkai, itu si pudakki. Ini, Bapak Ibu sekalian. Karena namu tu de' nassempajang tu jitu ku makan jamu sipaya. Naku kita ji anu, Ustaz, passempajang na paccarita. Ai de' ku sepakai itu. De' gaga to paero pa massempajang na paccarita. Engka ga? Allahu Akbar, ite gara jilbab ni an. De' gaga. Engka. Makanya de' ku sepakai ya, Pak. Kada, engka peto passempajang, ciddi ibadah, Pak. Satu ji ibadah, semua kejujuran di dalamnya. Ibadah sempajang. Namo pekko pabballeanna tauwe, yaku massempajakki laleng kamara'e, tappa mate lampue, tidak mungkin makkedaki dua naraka pada tutu mitaka. Tatte, Pak. Tatte tellu. Ini Bapak Ibu sekalian, yang jadi masalah, yang biasa tu ilaleng sempajangnge, allelle pakkitai, yamiro mega. Allahu Akbar. Ni tappona silallu ulo. Lattu pi bolae. Di tattau genrusu. Ini Bapak Ibu sekalian, itu yang banyak. Nene berlaku semua taala. Jadi taddempai ke maraja, Pak. De' gaga matu ipaistirahat ri Puang Allah Taala kecuali to makanja tappana. Iyanatu nakkeda ayae, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." De' gaga bokong isappa sangadinna iye wennie pajokka aleta lo mattasia, de' gaga bokong isappa kecuali tappa lo ri Puang Allah Taala. Aga naseng pakkatobbae wettunna Juma. Seluruh dunia, Pak, para khatib naik ke atas mimbar, de' nasa cedde katobba, ya kude nala iyaro ayat wasiatna. Akkeda pakkatobbae onnang, "Ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatih." Matappaki, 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 sitongeng-tongenna tappa. Melo mappattuang makkada, "Aja musalai lino, yakko de' mupasibawa tappa alemu lao ri Puang Allahu Ta'ala." Ini Bapak Ibu sekalian, yakku to sogi na makanja tappa, anakko nitu nyamanna to sogi e. Yakku tau pajaba na makanja tappa, nakko to nitu nyamanna pajaba e. Yakku to kasiasi na makanja to tappa'na, okko to nitu nyamanna to kasiasi e. Bapak Ibu sekalian, kasi kada, apa malah menyambung kasiasi tau e. Kasi tu protes. Oh, Ibu. Ibu-ibu monri. Ibu-ibu ya sepangkae. Iyaro yaseng to sogi, Pak. Tania makkada meganna paicita to. Iyaro yaseng barakka, tania to makkada meganna pai ipoleang. Kan engka tu tau naseng, iyapa naseng mabbarakka galunna, ku mega naduppa. Iya ku dua karung tappa krais, maru-maru sibarakkai. Kenapa dua karung ni? Padahal paggalung yolo ke siapa karung? Karena 12 dalam. Tapi kan masalah memang ngasih padi. Nah, termasuk kelompokku to suluk kamu to, Bapak Ibu sekalian. Jadi ada betul memang Bapak Ibu sekalian. Inilah Pak, ibarakka itu de' nakkada megana paita, megana pai poleang. Makkotopa sogi, de' nakkada megana paita, megana pai poleang. Mammulai Abu Bakar, lori Nabitta. Apa iyaro pada saat itu, Pak, annoi tentang emas dan perak pada saat itu. Pau sisikku-sikku umma'na Nabitta. Gara-gara emas dan perak. Coba-coba contoh. Biasa engka keluargata majjama ko pangulawang itu. Tega pe majjama nureku ri ulawang. Mompa metto timutta ulawang. Atau biasa kutanya, anre pe majjama nureku Morowali. Ini Bapak Ibu sekalian. Kenapa kita bangga, Pak? Kenapa kita bangga kalau majjama anakta koro majjama? Karena rata-rata matanre gajinna koro. Ternyata Bapak Ibu sekalian, biasanya to sogi wattunna mangolo Abu Bakar. Makkeda Abu Bakar, "Ya Rasulullah, iyarega ro yaseng to sogi, to mega ulawenna, to mega emasna." Makkeda Nabitta, salah satu penunjang kebahagiaannya tu. Apa makanja-kanja mutotu, Pak Bu, iya kutu jokka-jokka lo bottingnge, nanti dipaddekke-dekke. Jadi kulima ciccitta, Bu, pura mualli, pake, aja ponroi. Karena lima, Ustaz, bagaimana nih? Yang penting aja si makkakkang tadi makaki. Maka tu makkukue pada takkue millowai, ko dewe cappuai. Iya, maaf. Tapi ku ibu desa, Pak, namun calon napake, kan itu masalah kayak ulaweng. Itu Bapak Ibu sekalian. Ini mulai ke saudara. Ternyata makkeda Nabitta, tau kaminang sogi adalah yang pertama qalban syakiran, hatitta yang selalu bersyukur kepada Allah. Jadi upuada ro onna makkeda to kasiasi, namakanja tappana, okkoni tu jamanna to kasiasi. Namoni de'na mega waramparang, tapi tuli sukkuruki yappunnaiye, okkoni tu sogita. Meki mita yasengnge barakka jamang-jamang. Ye kuengka tau pamajjama, tapi jamang-jamanna ero siaga napoleang, na de' napaja napigau parentana Puang Taala, de' napaja massempajang, de' nangka nahalangi iyaro pajamang-jamanna untuk sempajang, termasuk barakka toni kotu ritallai jamang-jamanna, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf. Jadi tania tu barakka kada megana pa. Biasa tu kuloki mammaulu to, maddappaki, maddappa tallo tau. Tappa engka duppa kada de toji tu ya barakka kusappa. Barakka tapi pertama na bidang. Maka tu bapak-bapak pas iya ku 13 pertama bidang pa pelan-pelan pa. Inti naga barakka ipita. Ini Bapak Ibu sekalian mulai ke sementara. Maka watazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Degaga bokong me isappa pamu lettu makkukkue kecuali tappa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Ini mohon maaf. Ya, nak peninggalan guru gue. Aja nang pikir guru ya. Wahai keempat anaknya almarhumah, ri wettunna remme mate kasi indota, de'gaga lebicikkangi naccolina kecuali asenna Puang Allahu Ta'ala. Kita makkupai. Atuo-tuongetta, amatengatta, rini tu pakkalawanganna bangngi monro. Jadi singkaladde mi tu asengnge mate. Rini pakkalawanganna bangngi monro. Jaji almarhumah Ibunda Siti binti Kasida, wettunna jaji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu ku jaji nanae, tappa libangi masiga. Aja maccalappa. Engka tu jaji puno, "Jadi ni jago, weh. Jadi ni jago, weh." Alena namatullanju inenena. Akkare yang sideppi nama pamene ya, mu ya nene biasa palappa-lappa. Aja lappa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Libangi kananna, ikamaki kirinna. Tapi, oh, bapak-bapak saliweng, baja sangadie mubangigai appomu, mubangigai anakmu, aja tona mula-mula dah. Maka tu bapak-bapak isuro bangi appuna pai lagu paga. Hayya 'alas shalah. Kada bidang ita tu paga. Namun dia telago. Ah, iya mi, iya, paringerrangke di luar dari kematian. Iya mi kulla gola de pukatte ko masigie taroni aponrona memang. Engka to tu kasi pukatte ni wala gola ko masigie. Ayo, tappa kasi pura aja na mula-mula. Makere-kere pukatte. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Masaddingi suari tu. To, tappa kada sianu mapero, iko pattagi lago. Jadi engka memang onrona nene lagu ladda, jadi bang. Ri wettunna jaji almarhumah, Allahu Akbar. Tapi ri wettunna me mate almarhumah, de'gaga lebih cekka ri Bapak Ibu sekalian, kecuali la ilaha illallah. Ya pala maneng ini, de'gaga tu dinapalai. Iyanatu ampai, Pak, dua magala yapala. Yang pertama, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kedua, la ilaha illallah. Cuman terkadang de' namanassa bateta tappui. Ampai namu malaikat kusato, kenapa ina tappuro? Mate gare yang raju panangka. Panassai muje bu, mate gare anu akari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manassa ya tu. Berarti makkeda mula taro naserakkan muiro. Pada tuiro la ilaha illallah panassai la ilaha illallah. Pangkatotu masigi gorani kui mangyolo. Subhanallah. Sambala, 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 sambala. Sambala, sambala, sambala aga. Mapa jadi tolak dah kada subhanallah. Coba, coba bapak-bapak diam. Coba ibu-ibu ikutika. Ipallomba jolo ibu-ibu e. Ah, ibu-ibu majelis taklim jolo. Apa ibu-ibu yang di belakang nah? Diam, ibu-ibu majelis taklim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Ya, ibu-ibu di belakang. Subhanallah. Alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billah aliyul azim. Makanya Bapak Ibu sekalian, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, makkeda Nabitta, "Falyakul khairan aw liyasmut." Hendaknya mappuada ada-ada makanja. Apa itu kuto mada baja sangadepa akan berpengaruh dengan lilata. Yaku lilata marepe tappu asanna Puang Allahu Ta'ala, maka akan hadir pammasena Puang Allah Ta'ala. Tania persoalan apalakna. Apa ku yapala iyaro nappaki maneng, nakalaki pangngapalaki Bapak Ibu sekalian. Tapi itu persoalan pammase. Pekko carana napano pammasena Puang Allah Ta'ala, yaku de nangka takodong-kodongi Bapak Ibu sekalian. Aga pakkodonna, iyanatu ritella sempajang, termasuk loki marengkalinga ceramah, pakkodong-kodong pammase tu me ipatabolongi ri wattu madatta Bapak Ibu sekalian. Makana tu engka to mada panyameng palabana, de napakkalialiki Bapak Ibu sekalian. La ilaha illallah. Iyanatu biasa ro Bapak Ibu, kumeki matinro agguru memani madang. Tegi asa ya guru madang Bapak Ibu sekalian, aku caritanna buah, aja kita salah paham nah. Aja tappa kapajje matatta kan lala-lala tu jolo matatta. Degaga tau, Pak. Degaga bapa-bapa mattangngangi sipulu-pulu, tappa napodassi bawanna makkeda, "Riolo nia, meka lisu matinro." Degaga bapa-bapa tamata ko matinrona. Jadi ku lala-lala matatta, Pak, tappa lale matatta, tappa kapajji taccede-cede, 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 lattu rapa, akko toni tu tomana. Engka tu matu nangka narekko madakki, lala memang matatta, tapi de nanulle marigaga timue. Leita maneng passumpulolo attatterri aseta, janna nagora timutta, ewaika kasi'e, ewaika e la ilaha illallah. Ri wettu ipatamana nyawa ilaleng watakkalewe pole ase, lebburru tama, tapi matu kuicabu nyawae pole ri ajeta menre. La ilaha illallah, mappammulani macakke ajeta lettu uttu, menre lettu ri posi, menre lettu ri kasie tigerrotae. Maka okkoniro de'na paja bicikakki, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ini Bapak Ibu. Makanya ku engka bali bolata mada loki baliwi. Loki baliwi Bapak Ibu sekalian. Ini dimuliakan Allah. Aja tami to mita to madang. Engka to tu tenre mita to madang. Kemapi jena 10 taung kada madang gari anu, oh, aja na paddeppe ya. Engka to tu padegaga menre, tapi melo to sadding informasi. Kade, madang jago. Katolong mita, calani tua. Tapi degaga menre, 10 kuaddeng, sisoro-soro, iko naji Pung Haji, iko naji menre, ai, itu aja tu ya, iya kana cabu malaikat maut. Wah, degaga biasa salah alamat, degaga, Pak. Degaga biasa salah alamat, Bapak Ibu sekalian. Ini mohon maaf, pada Allah subhanahu wa ta'ala. Cuman, Pak, yang diajarkan kami di pesantren Patobu dulu, iya ku loki mita to madang, aja tappa lobakki. Pertama, perhatikan dulu nih. Yang pertama, perhatikan dulu badanta. Isi ku mukappung-kappung sari bajutta badatta, maka sompro-sompro wangian yang seadanya, parfum seadanya. Yang kedua, pasipulung maneng kanja'na iya to madangnge, nappa mubawa lao. Aja na mancaji duri. Apa engka tu biasa lettu na mita tappa nita to madangnge, tuli menre limanna. Tappa sibici, kadi calai. Daripada kadi pernah tu anu soppe kalukunne anu. Aja na, Pak. Aja na, Pak. Iya ku engka tau maneng na tuli menre limanna makkue, tuli menre limanna makkue. Puada makkada, ipagganna kedo-kedo limanna ri Puang Allah Ta'ala, nappa dicabut nyawana. Itulah perlunya. Maka disunnahkan itu pakai wewangian, aja tappa loki mita to madang. Apa iya makabbuke watakkalewe, Pak? Riase'na ki to madangnge de to pajamannanna. Mattili-tili to madang makkada de na mette buno ka mati ase'na. Itulah perlunya, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, Pak, cerita kanjana, cerita kanjana. Setelah itu, Pak, talqin. Ah, ini, Pak. Iya ku degaga gurutta Pu Imang, degaga gurutta Pu Katte, degaga tokoh agamata, degaga ibu majelis taklim e, ini na mappamadang. Tadi itu tu na malampe bacana. Bici, la ilaha illallah. Bici, aja na tagora. Ustaz, goraki. Padahal na makanja parengkalinganna. Bapak Ibu sekalian, beda daccoli to madang, siwa daccoli de to namadang. Iya ku daccoli to madang, peka pendengaranna. Makana tu sekitar orang to madang, aja na maccarita lino, Pak. Apa lino gatta mana laba lao. Tapi Bapak Ibu, iya ku daccoli de na to madang itu, Pak, beda. Jadi kenapa dibisi? Supaya suarata barangkalinga. Jadi la ilaha illallah. Yang kedua, aja tamalelle mappamadang. Tega sa to malelle mappamadang. Iya kuita iyaro to madangnge de nulle malampe, aja mupalampeki. Pangkato tu pada kulo Pak Guru mangaji. Indo, accorika, Indo, accorika. La, kada to Indo, la, la apa? Kada mau degaga, degaga na Puang Allah Ta'ala nabawa. Namo de nangka massikola pesantren, paisseng to artinya ro la degaga. Degaga na Allah. Iya ku de nulle malampe, paboncoki. La ilaha illallah. Iya ku malampe la, dirubah menjadi Allah, Allah, Allah. Iya ku malampe la, dirubah menjadi lillahi. Iya ku malampe la, dirubah menjadi lahu. Ku malampe la, dirubah menjadi huwa. Iya ku malampe la, alai manengi ciddi mani monro hu. Makana tu engka biasa tu massikkiri hu. Cuma iya de pakudapi. Kan biasa, hu, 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 hu. Ah, cuma iya de pakudapi. Tapi ku engka dapi, Pak, tapi yo ini cuma iya de pakudapi, Bapak Ibu sekalian. Cuma yang diajarkan kami dulu, saya biasa sampaikan itu, waktu ku massikola ku pesantren, Pak, biasa ero, biasa ku engkani ku lokka bolana nenena sibawaku mabbanni, dua nabaca, "Ya Latif Allahu, Ya Latif Allahu, Ya Latif Allahu." Tapi ku metta-metta lanyi, "Ya Latifuhu, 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 Latifuhu." Tapi ku lanyi metta-metta, Pak, lanyi maneng, hu, hu, hu. Lattu degaga, kaka matinro itu matuai. Jadi yang ada itu Ya Latif Allahu, apa artinya? Ya Latif Allahu, yang maha lembut, yang maha lembut, yang maha kuasa, yang maha luas, Allah. Eh, Puang, tapalemmaki narekko me massarang, halusu kassaraku. Kassara iyanaritu watakkale, halusu iyanaritu ritalla nyawa. Apa nia patu niasang mate te ku massarangi halusu, naniakia kassarana. Jadi itu Bapak Ibu sekalian. Ah, setelah itu dibisi la ilaha illallah, Allahu, kembali kepada Allah, Bapak Ibu sekalian. Kita persingkat, Pak. Pak tette sera, pitu mani-mani tette sera. Setelah itu, Pak, diantar ke kuburan. Diantar ke kuburan. Degaga mantara cedde to mate, kecuali to tuona. Makanya iya ro pedakki. Degaga wedding jampaiki, Pak, kecuali to tuota. Apa itu degaga wedding kita liwa-liwa padatta rupa tau. Aja mutuna-tunai padammu rupa tau, iyaga tuli mutuna-tunai alena mutte ko baja ko lalangnge. Aja na tuli mupandang enteng padammu rupa tau, iyaga tuli mupandang enteng na ana'na pinrangi ko doi baja sangadie. Ini Bapak Ibu, de usse pae. Degaga ki misseng totoi, Pak, mappammula MC pangajie, pattasiai. Rizka, Bapak Ibu sekalian, yang punya channel, Pak, de nisseng, degaga ki misseng totoi. Namarepe ni je kupau pakuttama ke kampotta mattasie. Engka ga pale, Bapak Ibu sekalian, engka ga pale toto sulo biasa matappa kali macai paccarama. Siselle to pedang mau kan toto dan pencai paccarama na roa. Kato pedang mau kada di sini ku sanna-sannai, ana paccarama. Kato perlu gai popole wattang pada guna pandang ente kita. Iya. Akkada maku, toto gai paccarama, dega sanna-sanna tengka, kato pa mak, kali anu. Kagapa pau kan, de matti-matti malimpo ka. Jadi koro Bu Desa na, jadi kuloki bolana masyarakat, Bu Desa na, de na matti-matti malimpo-limpo itu kapa Bu Desa. Nah, itu kuang kato kada anrei na de na ulang-ulang wajib jadi malimpo-limpo Bapak Ibu sekalian. Ini dimulai Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Jadi ini mohon maaf, jadi degaga makka kilo kiburu kecuali to tuo. Iyanatu ampai wattu niakka kilo kiburu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yakku to makanja amal solehna, Pak, de napaja gora. Pasigaika, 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 pasiga. Janna jina wattu masiga. Pada-pada ku ana nabiccu to, ana nabiccu ibawa lo hoya-hoyae. Nappa de, nappa de, pada makanja parkir otoe, janna naluppa no sia. Apa nita de makanjae, akkua toni ini, Pak, yakku to makanjae tappana. Ri wettu madanna de nangka mitau. Apa yang mitau? Naturiaki makkeda makanja ri onrotta pura naballaraki Puang Allahu Ta'ala. Setelah itu, Pak, Bu, ya tosi ku tadi makanja ibadah na miatta ro kiburue, janna aja nalattu palisuka, melo katoba, meka toba, meka toba. Maka engka tu matu tau macokka timunna. Rabbana, oh Puang, absarna, witani paccallai Puang, malluwa-luwani apie Puang, engka manenni tauwe kasi lesessa Puang, wa sami'na, wangkalingani tauwe gora, mangngirri tauwe Puang, palisuka kampokku Puang, melo natoba, melo massempajang, melo massidakka, dena kume madoraka lo ri pajajakku. Tapi tidak ada istilah untuk kembali, Bapak Ibu sekalian, belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu tania ipasadar aleta, Pak, niga pasadarki. Ustaz hanya menyampaikan kebaikan, tapi ini tarimai. Tapi yang mupalantangi, maka Allah tidak turunkan hidayah. Namoni malaika maccenne ku kampotta cerameki, kumututi atimu, maka Allah tidak akan turunkan hidayah. Tapi namoni nyara sipolo, tau sipolo, tapi kui dibuka atitta, maka Allah akan turunkan hidayah kepada kita, Bapak Ibu sekalian. Maka itulah, Pak, diantarlah kita ke kuburan. Lattu ko kiburu e, leipasurukki tama ri goro kaminang macikkae. Iyanaro akkeda Nabitta ro onnang, "Yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura." Mupattingka-tingkagai waramparammu ko lino. Liwa galoanna waramparammu ko lino. Liwa galoanna bolamu ko lino. Tapi mallupai makkeda, he, engka tu matu onrommu kaminang macika, sikua lampemu, sikua to lampemu, yang tuli talla gorona kiburu'e, alibulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai kui pasurungi to mate tama, luppa kui mengyolo tama ilalang goro'e, napala ulutta puimang, de'gaga nabaca gurutta puimang, kecuali yang biasa dibaca, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Iyatona doa dibaca, Pak. Iko engka tau silalona, kan tu biasa tau ipamada to. Apa mate tapi jurra matanna. Mate ka jero. Pak, kila mopi matanna. Jadi ko engka tau mate, Pak, najurra mopi matanna, kila mopi matanna, langsung sapi. Bismillahi wa ala millati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu, Pak, ada yang sudah hafal, mungkin ada yang belum hafal. Coba ikuti, Bu. Bismillahi. Bismillahi. Wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi harus dibaca, Bu, ku engka tau silalona mate najurra mopi matanna, langsung parapai. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini Bapak Ibu sekalian. Setelah itu ditimbun Bapak Ibu, dan setelah ditimbun Bapak Ibu sekalian, maka taddefai kamaraja. Biasa gurutta puimang mala tana tellu. Nataro ko ulunna, nataro ko posi'na, nataro ko ajena, de nataro bawang ero puimang ro Bapak Ibu sekalian tanae. Tapi memang battuan lo ri aleta, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Melo mabbattuan lo ri aleta, he, poleki ri tanae, he, poleki ri tanae, ipalisuki lo ri tanae. Ipatottoki tu matu ilalang tanae pemeng, Bapak Ibu sekalian. Maka tidak ada yang bisa dibanggakan, Pak, sampai malam ini taddefai kamaraja, Pak. Anu kaminang mariawa ilaleng kampotta paero, iyanatu ritalla tana, yawana palakajeng monro, Bapak Ibu sekalian. Anu kaminang sabbari laleng kampotta paero, iyanatu ritalla tana, angngarui apie, Ciceng mukuturu to paero, mangu manekko. Tapi makkeda waiye, pole yaseka kuboloko api paddeko. Iya kaminang magalak koi. Akkeda angingnge, eh wai, iya kunnoko pole yase, no lino. Na de'to gaga anging, de' namaladda-ladda mi to pairoe. Tapi ku bosi na silollo barae, maladda-ladda mi to pairoe. Ka biasa koro di, iya ku bosi bawang pe na de' gaga anging, adi ina mi tau. Tapi ku bosi na silollo anging, maladda-ladda mi tau. Akkeda angingnge, iya mi tu nami tau pattasi'e ri tangngana tasi'e wai, wai. Iya ku engka to ka pole talla anging. Bapak Ibu sekalian, matti la sabbara tanai. Oh, api, pakkanre sua'mu, passangke sua'mu makkanre. Tapi ku paja ku makkanre, allisu ku mancaji au, allisu ku lo ri tanae. Oh, wai, passangka memang ni kelomu pole yase kaminang mabela. Yase tu onroang kaminang yase. Tapi ku noko, degaga monro tappa, kecuali allisu to ku lo ri tanae. Akko toni tu idi. Passangke culemu, passangke bacamu, passangke ompa'na rompemu, tapi mau tidak mau, mesti awana manekki matu tanae, ipatoppokaki batu mesa, manengka batu, nasaba me mancaji battuang makkada, degaga to paero tuo batu ri lebo linona Puang Allahu Ta'ala. Melo nanre parewa, de nanre parewa, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa bennengnge engka to magala sijaguru na de namate, Pak. Nabi Musa de namate lettu makkukuae. Iyatu Nabi Musa pajjaguruna, cicing najaguru to kapere mate. Onro magalakna Nabi Musa sijaguru, melo cabu nyawana ku malaikat maut, namo malaikat maut melo tuna leppasangi pajjaguru. Nakkada iya ku melo cabu nyawaku, alenga sura. Nakkada malaikat maut, engka maneng suratna Puang Allah Ta'ala, mappamula ulumu, lattu indo wajemu. Iyanatu nakkada Nabitta, Bapak Ibu, "Man aktsara dzikra al-maut ukrima bis salas." Oh, Bapak Ibu, maladdaki maringerrang lao ri amatengangnge. De nasimagala-galata tudang, de nasimagala-galata jokkong, de nasimagala-galata tottong. Tapi engka matu nangka, Bapak Ibu, to tudang na maddarameng uttue, to tottong maddarameng uttue. Apa benneng idi punnana iya uttuta, Pak? Aja ni pacau, tapi pagalaki mattaru-taru. Tapi yase'na galakna uttuta, engka mopa punnana, iyanatu Puang Allahu Ta'ala. Maka Bapak Ibu sekalian, sebagai yang terakhir sekali yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kita pemanfaatkan waktuta untuk selalu berusaha appigau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Ya, ku engka mopa ibu-ibu, bapak-bapak, silessureng sellekku iya maloloe, na de'pa napigau'i ritallai sempajang, assempajang laloki kasi tadda fangi kasi maraja. Iyatu sempajangnge paling metta 7 manne, paling sederhana pa 4 menit sampai 5 menit, dan paling cinampa simanne, paling cinampa ladda yawana simanne. Pangka to tu Bapak Ibu sekalian makkada, "Tolona, ada jolo, sempajang cinampa, cinampa to." Maka to je Bu Desa de nakkada Allahu Akbar. De nakkada Allahu Akbar. Ini Bapak Ibu sekalian. Engka to tu massempajang, massempajang mangale tu lattu, massalamualaikum si mangale-ngalena. Pekko carana majjenne di. De'pa to majjenne, pa supaya kabbengi ro setang. Berarti iyaro, iya to majjenne, ini ya kabbe meni ro, bisa iyaro, Pak, sumpang, aja gamme pura di mattutu sala. Anu de nawedding dipalabbi, carita dipalabbi. Panggato tu macca kui rahasia. Aja lalo mupaui. Ade, pada tu jiku de missenga. Lattu bolana papa rahasia. Pa, aja lalo mupaui, pa, sisala ka tu ya mupaui. Iya, bapak lattu kulo bola rondangi, aja lalo mupaui ya. Tanyana rahasia tu aja mupaui. Aja na je, Pak Bu, mohon maaf, Pak. Di mana pun saya ini, Pak, saya selalu sampaikan. Pada jalan jalewe, Pak. Mare, ibu paui, ya, kome isi buka rakap bunyi wani nangka. Dia lagi mesti dempet tu dah. Tajillo kamu kayak wani, Pak, ya, dia agak kamu dah punai. Mappamula ulu tangka mateng, apa lattu indo aja. Ulu angka tenna yaseng katombe. To? No siawa pari matai aja memang ku ele. Bapak Ibu sekalian, tak dapat kemarin Pak Gatot tu, Pak, makin elang mau balik bola, dia pernah cukup beruncun. Anno yawa ini aja memang, aja, jadi angka gak dalam otak kali, tak ada nasalero kampung. Jadi tajage maneng kabbutta pada kabbutta di. Aja na mabela salai ja, sappi ja kabbunna anu, Bapak Ibu sekarang. Apa mega ada tu tau maccarita dua, kan tu tau maccarita, manui gare. Nah, iko je tu lagi gare ini. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu, Pak, bali bola menre dalle'na, ipenre toi dalleta. Oh, Puangku marajae, syukur ladda Puangnge. Pamenre dalle'na bali bolaku, mudah-mudahan muaddi toka napenre dalle'ku Puang Allah Ta'ala pada bali bolaku. Malli oto bali bolata, oh, Puangku marajae, syukur ladda kabe, loppo pa otona bali bolaku. Angkana waddi konro maccio lo mangantara botting. Nyameng paga. Iya ko mekko lo mangantara botting, Bapak Ibu sekalian. De na musisuru makkutana botting, tappa gure bani bali bolata. Bali bolaku, idolaku. Wah. Jadi bali bolata kasi elona. Ini Bapak Ibu sekalian belajar. Jadi sipakengi, Pak. Mudah-mudahan engkata sipakenga, siparingngerang lo ri deceng, Bapak Ibu sekalian. Iyaro de pakasi nassempajang, de je tu sebenarna de nami massempajang, cuma cakkalupai. Ampai mi pakenga. Apa pura maneng kutu menga, wattu tasisabbi Puang Allah Ta'ala iyaro nakupau. Masukki ko lino, cakkalupaki, Pak, ampai mi pakenga. Contoh-contoh, contoh sebelum doa. Melo lakketta lo galungnge, mappari-pari melo galungnge, apa mi saking asena. Tappa lanya kunci motorona. Aggore lakketta pole ase, pangkaki ase to. Mele mopi. Oi, Bu, de mita kunci motoroko. Engka tu ibu-ibu kada, "Anromu palenna." Ini mani pikkiriki, Bu. Ya, ku nakutaneki lakketta, de mita kunci motoroko, iya mupoda anromu palenna, kira-kira de namicai. Akkeda lakketta, "Dong mai, dong mai, dong mai." Tadi paling paki kuaddeng, lattu kuaddeng. Tappa kada ibu e, "Mama ni macai, Pak, ibu ko tu." De kukutaneki, benne kusse anro palenna. Apa nalakutaneki lakketta kusse anro palenna? Ampe mi kukutaneki lakketta. "Oh, Bu, de mita kunci motorku, purani." Pak, ingerang-ngerang igare tega tapalenna. Apa pura siruntu lakketta gonci motorona, cuma nallupai tega napalenna, ampe mi iparingerrangi. Pura tu mainga maneng, Pak. Pura sisabbi Puang Allah Ta'ala makkedeppa mega massempajang. Cuma nakallupai, ampe mi ipakengi, Bapak Ibu sekalian. Maka sukkuruki, ya ko engka bali bola parobbi. Sukkuruki, ya ko engka bali bola pagora. Ya ko engka bali bola pagora tuli sempajang lobbiaki, aja muappe bolamu, bali bola kanje itu, Bapak Ibu sekalian. Katu bali bola pagora, eh. Detto tu nakerasa, eh. Jadi ko engka tu mola lalo pada sekitar kutu birinna lalangi, aja mucara mai, eh. Ya asal si matu, eh. Itu matu nangka masini nasi dan nasa apa tu bangun-bangun, eh, eh, eh. Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Makanya mohon maaf dan pai maraja, Pak. Mudah-mudahan pertemuan kepada almarhum ini dirahmati dan diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat anaknya almarhumah, mohon maaf Bapak Ibu, mudah-mudahan pertemuan kepada almarhum ini dirahmati dan diberkahi. Kalaupun Bapak Ibu sekalian, keempat anaknya almarhumah dalam keadaan sibuk dan sebagainya, cukup di tempatnya berdoa. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Sebelum doa, Pak, seperti biasanya Ibu Majelis Taklim, kita kembali berzikir dulu supaya lebih berkah pertemuan malam ini. Semakin tengah malam itu semakin menyebut nama Allah, semakin cepat dijawab, Pak. Apa benni pada jaringangnge de namega to pake. Apa engka tau pagupura sempajang isa matinro ni. Engka tau pura mangaribi, Bapak Ibu, delle pareng matinro ni. Jadi semakin, makanya itu orang yang berdoa di sepertiga malam, yang dimaksud dengan sholat tahajud, itu berpeluang cepat dijawab doanya. Apa cedde itu melo doang. Sehingga seandainya pada kita cedde itu pakai jaringan. Nah, jadi malam ini karena sudah agak-agak tengah malam, kita berzikir dulu, memohon kepada Allah, pertemuan ta malam ini, insya Allah, pertemuan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan almarhumah Isiti binti Kasida ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kedua, kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan kampung ta ye, kampung ta Piro, insya Allah Bapak Ibu dapat tabolo-bolo barakka oleh Allah Ta'ala. Eh, Puang, ya paling kuang kasi masalah asena, aja kasi tapagoyangi kasi tappana. Aja na gara-gara masalah kasi asena sehingga goyang tappana de napigau parentata. Eh, Puang, ade kasi nakkada okkomi asewe dalle'na to pairoe. Tapi termasuk magala mopa kilo maggalu, Pak, dalle loppo to itu. Oh, Pak, ye ko engka wedding mucarita makkada masalah aseku, sukkuruki, Pak. Apa engka wedding mucarita. Magani kasi iyaro to mamele saliweng, agami nacarita. Nekkia degaga warang-parang kasi wedding nappunnai. Ya, pale ko engka wedding mucarita makkada nanre balawo aseku, sukkuruki. Apa engka mua wedding nanre balawo. Tapi magani pale iyaro to degaga kasi wedding nappunnai, degaga waramparang kasi wedding nappunnai. Maka jangan karena kita ditimpa dengan musibah atau ujian, kita berhenti menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, Bapak Ibu, Ibu sekalian, kita berzikir dulu, istighfar, setelah itu memuji, salawat, dan tutup la ilaha illallah, baru berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ruh almarhumah Ibunda Siti binti Kasila. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. E Puakku marajae ri lalenna iye wenni, Puang, Engka manenni keluargana almarhumah sipulung-pulung, engka manenni ana'na almarhumah e Puang, taddampengi maraja sininna atassalanna almarhumah ya Allah, baik disengaja maupun tidak disengaja ya Allah, tempatkan di sisi-Mu, tempatkan dalam syurga-Mu, tapalappi-lappingi appalanna e Puang, namaloakki buruna, namasiakki buruna, namaloakki buruna, namasiakki buruna. Ya Allah, ya Tuhan kami, appa wijanna almarhumah, tapasabbare atitta, tapasabbare atitta. Oh, ana'na almarhumah, memang de' namega kasi waramparang nalekki indo, memang de' namega waramparang kasi nalekki wettu tuona, tapi tingngerangngi o ana'na almarhumah, tuli mappala tuli manna kasi indo, tuli mappala tuli manna millau doangengngi kasi sininna ana'na. Makkua memang tuli talla kasi indo, de' nabude napaja kasi millau doangengngi ana'na. Iyanatu ampai, namo pekko belana massikola ana'e, namo pekko belana massompa ana'e, namalasa elongenna indona tu pertama kasi mesti rasakangngi, indona tu pertama kasi mesti rasakangngi. Oh, appana almarhumah, aja mualika pura loka indota, aga yaseng alika pura loka, aja gammai purani mulamma indota ri kibburu, purani kasi muappalleppareng kasi baca doanna, muallupai toni kasi millau doangengngi. Pada tu, yaku taddempara pura loka ri tengngana salo, terserah, yang penting mali, penting pura waddemparang. Oh, ana'na almarhumah, waramparang kaminang maloppo nasalaiki indota, tana muappake mubalu tatta cappu, pattolo bola mubale mubalu, mubage mubalu tatta cappu, tapi adegaga cappu kasi nappunnai indota, ana yang saleh dan saleha, ana yang saleh dan saleha. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah, dosa kedua orang tua kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah, dosa ibu bapa kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahul musta'an wa Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.